Nabegema titing namasa di minggutta sa minggon. Oras madita saluhna. Parhalado HKBP pasahaton selamat hari Minggu. Jala selamat maddohoti permingguan di bagas Joro na dipatupa di permingguan naksongoni di bagas Taganuk Marsarsada. Lau suhut ma pasahaton nami sian parhalado selamat ulang tahun ma di ruas ni huria nama ulang tahun di hari hatutubu. Dohot nama ulang tahun di Persaripeon di Minggon, di Ramoti jala di Pasu-Pasu Tuhatta Mahida Salukna. Titing Minggu tanggal 7 September 2025. Guarni Minggutta Sadarion tanggal 7 September 2025 masuk Mahita tu Minggu pasapulus 2 hondung Trinitatis. Trinitatis merlapatan hasitulu sadaun ni debata ama anak dohot di Purbadia. Topik Minggu sadarion ima padenggan hamuma dalammu dohot pabahenan muna. Jemaat baru membuka sadarion Minggu 7 September 2025 nunga di Jalo Gabe Ruas ni HKBP Serpong. Keluarga Riki Rivaldi Ginting, Erna Puspitasari Boru Siahan, Pidasian BKP Runggun Samudra, Lepar Samudra Klasik Sura, masuk Wik Betel, nunga di patadahon nasida naking di Jambualu. Paduahon keluarga Robin S. Nababan, Inang Maya Sari Boru Sembiring dohot 2 halak yanak kon nasida, Pidasian HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna masuk Wik Betel. Nunga di patadahon nasida naking di parmingguan Jamwalu. Patuluhon keluarga Sebastian Petrus Simajutak, Ibu Eli Haryati Boru Purba dohot sada yanakon nasida. Pidasian HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah nasida masuk Wik Patmos jalan nunga di patadahon naking di Jamwalu. Pilihan khusus di hari Minggu sadarion 7 September 2025 di Ganup permingguan di Patupa 2 hali papungu pilihan. Pilihan parjolo ampelot na belau tu huria. Ampelot na belau tu huria dohot pusat. Jala pilihan na paduahon ampelot kuning laho mengurupi pembangunan ni huria HKBP Serpong. Kunjungan gerejawi seksi lansia HKBP Serpong. Di bagasan Minggu sadarion 7 September 2025 borhat do seksi lansia HKBP Serpong. Patupahon kunjungan gerejawi tu HKBP Ciputat. Jala patu begehon edde puji-pujian donasida di permingguan Minggu pukul 10. Kunjungan gerejawi seksi lansiaon di uluhon ni Inang Pendeta LCD Boru Nainggolan. Pakobasion pertangyangan wik. Tapat patupahon huriat do pertangyangan wik. Di tiap-tiap wik masuk pukul 20 wib. Nah parjolo di hari Rabu tanggal 10 September 2025 di wik Betani. Nagabe songot tuan rumah Majabui ima keluarga Donald Hobda Sinurat, Inang Stepani, Kurnia Robertina Sianipar. Napaduahon keluarga Esai Sormin, Inang Marsaulina Sitio. Napatuluhon keluarga Rosi Saur Gabitua Siregar, Inang Gatti Maria Prantina Silain. Paduahon Dwik Eprata, nagabe tuan rumah keluarga Tigor Predi Guntur Hutapea. Inang Rima Perawati Pakpahan. Napaduahon keluarga Habiaran Mauliate Silitonga, Inang Betty Borugultom. Napatuluhon keluarga Bilton Madela na 70 Inang Trimarinse Boru Simanjutak.
Diwik Judea nagabe tuan rumah keluarga Maruli Perlindungan Perdede Inang Peri Juliana Simanjuntak. Di hari Kamis tanggal 10 September 2025, Diwik Galilea nagabe majabui ima keluarga Potas Manik Abarita Inang Selpi Boru Manalu. Diwik Kanaan majabui keluarga Malwin Tigor Sitopul Inang Dumaria Boru Simanjuntak. Paduahon keluarga Nyonya Situa Riama Saragi Inang Boru Dolok Seribu. Diwik Sion nagabe majabui keluarga Jepri Naik Tua Pajahitan Inang Riki Boru Stukir. Diwik Bethesda nagabe majabui keluarga Tubur Butar-Butar Inang Robeka Boru Situmeang. Titik paunopon pembelajaran pendidikan agama Kristen untuk warga jemaat HKBP Serpong. Hobar turapot ni Dewan Diakonia dohot seksi pendidikan na niuluhon ni pimpinata jemaat HKBP Serpong dohot pendeta fungsional rap dohot fungsionaris HKBP Serpong. Di hari Senin tanggal 1 September 2025, patu paun ni huriat tama pembelajaran pendidikan agama tuaka yanakon ni huriata tingkat SD, SMP dohot SMA mamuka sian hari Sabtu 10 September 2025 dalam marhite pembelajaran non dang hobasan ni huriabe permintaan nilai agama. Songon naung somal di patupa huriatta alai pembelajaran pendidikan agama Kristen ima manotopon nilai tu sikola masing-masing. Penjelasan teknis taringot tu pembelajaran fak di patupa di hari Minggu tanggal 7 September 2025 pukul 10. Manang sahatu pukul 10.45 WIB di ruang sermon. Titingoman nagabe gokon manang udangan tuak kanatoras ni anakon ni huria naung mendaftarhon akay anakon na gabe peserta madohoti pembelajaran pendidikan agama Kristeni. Jala tuakay anakon ni huriata naso mendaftar dope bui maon laos gabe pendaftaran nasida. Festival Korama HKBP Distrik 21 Banten. Di patupa panitia parheon ama HKBP 21 Banten do Festival Kor ama sedistrik. Di hari Sabtu tanggal 10 September 2025 di HKBP Tangerang Kota. Parsidoho do Kor Gabungan ama HKBP Serpong di festivali. Songonima sahat nititing sadarion songop pakobasion parhepengon manang warta pembangunan na dumasi boy matajaha di wikta masing-masing na disagion yaka koordinator. Songoni masahat nititing mauliate. Kor Gabungan AMA peserta Festival Distrik 21 Banten.
Tapapungu mapeliatta tuhuria dot tu pusat maredde meditasian bukuede nomor 610 sada ayat sada dot udutna. Salud
debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramot ya kati-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe turpuk jamita di parmingguota sadarion. Ima natar surat di buku ni panurirang Jeremia bidu 10 walu ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Songnon ma didok hatan itu hata tapai utihut ma di bagasar rohata. Odo hata naung roh tu si Jeremia sian Jahuba songnon. Hehe maho jala tuat tu bagas ni sito pahudun. Disima patu begi honok kutuho. Dungi tuat mau tu bagas ni sito pahudoni. Jadi idama. Tongoni bana mabahen sada ulaun di atas pamutoran. Hapedang majadi hudon na pinaulinai. Songon sakit paltano di bagasan tangan ni si topa hudoni. Gabe mangulahi ibana paulihun sada inganan na asing. Guru lomo ni rohani si topa hudoni mabahesa. Dungi Roma hata ni Jahuba tuau songonon. Tung na sotar bahenahu rohani Israel ninna Jahuba. Ida ma songon tanohudon di bagasan tangan ni si topahudon. Songoni dohamu di bagasat tangaku. Ali pinopar ni Israel. Satok kinahu martahi dopak sada bangso. Dohot sada harajaon. Naing mangurati dohot naing mamasikon. Dohot naing mangago. Alay molo mulak bangso naung hupalubay. Sian hajahaton na. Gabe marpangulahi rohaku taringot tu hamagoan naung husakapi naing bahenok tu ibana. Jala satok kinari ahu martahi taringot tu sada bangso dohot taringot tu sada harajaon naing paulihon dohot pahoton. Alay molo dibahin najat dijolo ni mataku gabe dang ditangihon suaraku. Jadi sol-solaku marohaku taringot tunadinggani naung hu baga-bagahon naing bahenok kutuibana. Ope wadokma tu halak Juda dohot tu isini Jerusalem. Songono doha tani Jahoba idama ahu jumadihon hinamago tuhamu jala semakap tahi dopak kamu. Uamulak mahamu ganup siad dalan nanarwai jala padenggan hamu dalan muna dohot pabahenan muna disido yanggo sahatna hamu kadongan boydora sarupa pamikiriota dung tajaha turpuk jamita sadarion. Boydo songon nalongang rohata buasa pola ikon suruon ni Jahoba si Jeremia laho tu bagas ni halak si topahudun. Hape maksud dohot tujuan ni debata ima nalaho paingoton manang mamisang bangso Israel do asa marhamu baon ni rohana sida disaluhutna hajahaton nasida. Ia tung langsung manian didok debata didok tuhani itu si Jeremia. Jeremia paingot jo bangsoi songon dalam takak tu ida. So tung sanga muru kau. So tung songon sanga terima sau. So tung sanga uhum nasida. Picang majolo bahasa dang langsung. Bahasa ikon jolo tu bagas ni si topahudonon. Amanginang ternyata parsuruan ni debatatu si Jeremia adorang so di patolhas hatana tutonga tonga di bangsoi
ima laho pahatuson taringo tu hadirion ni debata doh taringo tu sakap ni debata di tonga-tonga ni bangsoi. Memang pamurah-murah hudo jolma madok si dohonon na baka si pata umalo do jolma manibangi akka sakap ni debata di tonga-tonga ni nguluna. Murah-murah do madok ai dia do Tuhanon bahasa bainon na songono tuau. Ai dia do Tuhanon ia halakan si bahen najah songonon ninna. Bahkan mungkin sebagian orang berpikir bahwa kebenaran firman Tuhan itu tidak terbantahkan, bahwa ketika dia berjanji memberikan berkat itu akan terjadi. Alai marhite turpuk jami tahun idota boido nunga disakapi debata sakap las niroha pasu-pasu tungolu ni sasahalak tungolu ni sasara bangso alai molo dipatakang nasida do ngolu nasida roha nasida boido sudatan ni Jehovah laus uhum do na pinasahana balik sa boido nunga disakapi debata sakap uhum tutonga tonga ni sada bangso tutonga tonga ni ngolu ni sada halak ala ni haja hatonna ala yala marabalik ibana manopoti dosa dohot salana paturehon pangalahona ujungnya sakap hatuaon dohot las nirohado dipatongon Jehovah tuibana amanginang marhite proses na paulihon hudon na paulihon ugasan na pinauli ni si topahudon sianima idaun songo dia sakap ni debatai di tonga-tonga ni bangsoi marhite prosesima lam takas botoon ni si Jeremia ahado sakap na sinakapan ni debata tu tonga-tonga ni bangsoi. Jadi au surara langsung didok debata hatana Jeremia dok masongonon ninna boydora si Jeremia gabe marpikir songon nabi nain ni si Jona dok majo tuhutan Ninive iko pasudoku do nasida ala ni hajahaton nalai paingok mama sama rambuaon nabi natu manis si Jona arang Tuhan ay natakang ani lok mamito pinay yana do kan dang lawi bana tu Ninive lawi bana tu ay tong na pasudon ni debata dulu janiaw madohin na akhirnya na masa bah ujungnya ibu deke kan nah artinya kita Tuhan mau mengajar Jeremia dan bangsa Israel untuk memahami tentang rencana Tuhan. Kuriana hina holongan sian proses panopaun hudonon ala kebetulan hutan nami si Poholon terkenal do huta si Toba hudon. Nanti natape ala tau sia pulua dua ami mula siatar tu si Poholon dan apalah sanga be jupak kami akka panopa hudon ala guari satu sonari si Toba hudon do pe si Poholon. Jala memang tadi sumalit do tabuni idahan nani lopa di hudut tano apalagi muse tadi do tabona dekke na niarsik molo di hudut tano manang adong inganan na di lopa di arsik so ina ma sudah ma saya hira na sobinoto be arong na mosok molo tung hira na mosok pe idahan di hudut tanon na sudah pen hur-hurra ibu tamu do hur-hur korak ngai ba laskan bah so ina matong jinat tong somar lopa pe netebuan. Nah, sian proses panopaun hudon tanoon ima tudosan ni debata namanopa jolma. Dangdung salah si topa hudon. Bamolo salah proses na dinalaho manopai badiulakon. Pokoknya dibentuk ma asa uli. Dang boy hudon ba balanga. Dang boy balanga pok bunga. Dang boy pok bunga makuk.
Pokoknya sudima ditopa si topa hudonon. Alaina pasti dakya adong na gagal na tinopa ni si topa hudon. Na tape bentuk na marasing asing. Bamolo spesifikasi na memang kurun bagumorang mahudot di lopa di patupa. Nah, tudos songoni dua manginang panopaun ni debata di hita jolma bahwa Tuhan tidak pernah gagal menciptakan kita. Tidak pernah. Alaya mangadong gojolma mapitung sian hatu tubuna, pakpang sian hatu tubuna, bahkan berkebutuhan khusus sian hatu tubuna, disabilitas sian hatu tubuna. Buana gagal dari bata, manang amanah inana doda gagal, jinta kan? Down. Tuhan tidak pernah gagal menciptakan manusia. Jala berek kamu mamanginang, meragam-ragam dohita. Adong najorbut, kan? Arung nagatekian, sudedo marmacam-macam, bahkan naki kembar identik pe, namar porhas pe, arung go parasinganna, sudedo punya ciri-ciri. Tapi kita mau katakan bahwa Tuhan tidak pernah gagal menciptakan kita. Sotung gabe manor soli kita di debatasi topahita. Sotung tadok Tuhan buasa mau songonon. Tuhan buasa mau songonan. Jangan. Ingat setiap orang diciptakan Tuhan dengan karya yang luar biasa. Ya ada UBG jamita ni sahalak amat tapat dita namarna puna yanakon na disabilitas berkebutuhan khusus. Memang di do ibana dimulai boy doju rohaku. Alai justru di proses naik. Baik kok kamu mah ngasap peduli-doli ba berkebutuhan khusus dobe. Saya olo mamerlojong ba ngadoli-doli olo mah molo ngamuruk ya tukkon uluna olo mah musai dangi pakai bit nomor dalan tu dia hure-hure mau ninna dan meile ibenna. Tapi justru bagi saya bersyukur karena kenapa? Melalui dana berkebutuhan khusus. Nah, tinopani debaton, saya punya kesempatan untuk mengajari doh memahami bana. Saya justru punya kesempatan untuk punya tempat ambil bagian di sorga kelak. Ala bisa de ujian duriaun ini bana. Dan gabe wa boloko kelle kodang. Ala gura jumi. Nah, tinopani debatado ibana. Begitu sempurnanya. Walaupun menurut sudut pandang manusia dia punya kelemahan dan disabilitas. Jadi amanginang ingot tamu mah syukuri dengan apa yang Tuhan ciptakan dengan diri kita. Unang piter murah-murah madele. Baru Tuhan satu murna saudang nggo perok kapu. Na jorbu dua wado inna. Nabirong gau, nabotar gau, semuanya punya kelebihan. Mungkin ala nabirong mau ke belomorohan inang padita tuau. Sugari botara orada mungkin. Sugari botarau mungkin Kim Jong Un dua dokon. Kan itu. Alaya birong Kim Jong Un kawe de inna. Artinya setiap orang punya kelebihan dan memang sempurna Tuhan ciptakan. Jangan pernah ada orang merasa rendah. Ya. Langsung dia diri om miamang. Bahkan iko bersyukur do moloroaho justru bersyukur do halak na ganteng tuho bahasa na jolo moloang manguli anggo padongani kan dakya ni luluan padongani na ganteng ikon narumo asen iba sa ganteng iba to bedo ba molong ganteng go padongani ni iba basa tung mere na nioli tu padongani ikon narumo do ang perbandingan toh dia mangina Ido. Nah, artinya bersyukurlah. Ang perbandingan nagate ko. Narway. Alay ngo madang roaho gateng go. Ido. Jadi manginang siapapun kita jangan pernah merasa rendah dan jangan pernah mengutuk Tuhan dengan keberadaan kita.
mungkin justru kita belum menggali resource, sumber daya, potensi, talenta si leo-leo ni debata na lebih luar biasa na pinasaha na Tuhan. Karena rancangan Tuhan tidak pernah rancangan kecelakaan, tapi rancangan damai sejahtera. Rancangan yang luar biasa. Ido naptino pani sito pagudoni. Ido naptino pani debata. Jadi kita sempurna. Atong bahasa do godak kalak narusak. Bahasa do songon nani do ni turpuhon godang hudoni nasega. Justru hasesega ni jolmai dang alani debata. Alani diri nasad diri do. Alani dosa dohot hajahaton nado. Amanginang panurirang Yeremia 40 tahun manurirangi di tonga-tonga ni bangsa Israel di kepemimpinan ni aong lebih kurang 5 halak raja. Aray sada do tema sentral na niulahon ni si Yeremia. Ima majuhon mangalubahon asa marhamubaon ni roha bangsoi. Ay memang ay natakanga bangsa Israelon. Hola dosa do nang pedi paingot alay dang marhamubaon. Sa itong dati mardosa. Bahkan Yeremia senantiasa menyampaikan firman Tuhan hingga pada saat Nebukadnezar Raja Babel menjajah bangsa Israel. Dung di papatu si Nebukadnezar ma harajaon Israel. Di si piasa mulai masuk manang ngoding si Yeremia. Nah, artinya kita mau katakan Bapak Ibu, marhite itu turpuk jamita sadarion, sada jauh-jauh do asa marhamu baun niroha, seruan pertobatan do na pinasaha ni turpuhon, sotung sanga sega. Molodong sega amanginang taidama bahwa rancangan Tuhan, rancangan keselamatan, rancangan damai sejahtera, rancangan berkat yang ia janjikan kepada orang-orang percaya, gawe sudah namai. Sotung sudah pasu-pasu ni debata, na pinarbagana di ngolu ni pinoparmu, di ngolu ni anakommu, ala ni dosa dohot haja hatomi. Odo jauh-jauh namanginang nanidokna. Asa marhamu baun niroha memperbaiki perilaku dan perbuatan kita, meninggalkan kejahatan kita. Ido na ni igil ni turpuhon. Amanginang totu ido dang boy pungkirota dang boy gabusata dang adok kita nasikop. Sudedo alai takas maidota marhite turpuhon bahwa Tuhan itu bukan Tuhan yang kompromi dengan dosa, ya, bukan Tuhan yang kompromi dengan kejahatan. Alai memang tegas do, molo memang jahat do, sudah mak tarupa doi baru nak kini berek kamu amanginang kor gabungan amani huriata taboro songon na hompa musudi. Au do hotia duau. Alai pecat odo pe bunga nama nawarani ma pecat badidana. Betul. Alai nang apala sogoro aku mangida halapon. Betul. Ala boha, ala do memang natakang. Bahasa pigahel ya absen dang latihan. Nagudangan ala saktu. Ujung ngaro guru ya mang mana pola do na. Dipecat tamu au. Memang asama dingganin. Artinya kita juga harus berani katakan bahwa Tuhan itu tetap harus berani mau menegur setiap dosa dan kesalahan kita. Bahasa itu apa di bangunan pelabai tercat, halak kadir, halak jong penna kan. Napa dua kon kritisi nakin godang ko penemen contek dang menghafal liriki. Ujungnya sada-sada mari hurate. Tarparato tamu dia manginangkan. Amangkan pungalamay ang ko penasopas. Jadi dang molo di festival hari Sabtu sotung
Sutung alani iya teh penilaian di juri moru ya bertobatlah karena semangat pilih dengan orang berubahlah artinya itu juga bahwa hidup sesungguhnya adalah hidup yang selalu membaharui diri, melakukan pertobatan. Jalai dulina molo so aum perubahan molo sempurna do. Dan itu yang kita katakan bahwa setiap orang punya kelemahan, tapi setiap orang yang mau bertobat, yang mau membaharui diri seperti kata firman Tuhan hari ini, justru susido se pasu-pasu. Amanginang adonggo di Jepang sada karya seni na menyatukan keramik na pecah. Imana ginoaranna kintsugi. Jadi molo adong keramik pot, piring, makuk, nasian keramik siatano liat na pecah. Di lemmaun alai ditaburi ma bubuk emas tu pangalemanon sehingga galas na pocai keramik na pocai tarida ma bokas pocana alai tarida ma pangalemanna alai laus tarida ma muse bubuk emasi di setiap retakan-retakan ini. Dan ternyata justru nilai ini ugasan uda-uda manang na keramik nakin naung dipadengkan marhite karya kintsugion justru nilainya lebih berharga daripada karya keramik yang sebelumnya. Bahasa. Nah neng dohononna kita harus katakan bahwa kita punya kelemahan, kita pernah jatuh dengan dosa. Tapi ketika seperti yang melem tadi, karya Tuhan mengajak kita membarui dan mempersatukan kita seperti maka bubuk emas nilai kita akan semakin bertambah. Amang inang orang-orang yang mau merubah dirinya, perilakunya, perbuatannya itu yang punya nilai di hadapan Tuhan. Yehezkiel 33 ayat 10 sada madok. Aidang lo moro hakim muida hamatian ni para jahati. Alai mulak ma ibana tumadiko dalanna asa mangulu ibana. Asa hamu mulak ni para jahati do nadi halomohon ni rohani debata. Amanginan kita jangan menuding orang lain. Oh berjahat, oh dam. Tapi ini menjadi otokritik bagi kita semua. Bahwa kita punya kelemahan, kita punya dosa, kita punya kejahatan. Tapi mari saat ini Tuhan memanggil setiap orang untuk meninggalkan kejahatannya. Asa tukma pasu-pasu ni debata dihita saluna. Asa saut ma sakap hatuaun do taluaun na pinaradi ni debata di bagasan nguluta saluna. Jangan pernah lihat orang latat dari masa lalunya, tapi lihatlah orang dari hari ini yang punya tekad untuk memperbaiki agar lebih baik di masa depan. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate ma'ale Tuhan. Dihatam nasun badiai. Namanugi ho kami. Manudal ho dosa dohot hajahaton di tonga-tonga ningulu nami. Tutu macai gudang dosa hajahaton. Dosa haposon, dosa nahulahami, bahkan saat bagasat sadarion. Tuhan marpamuati maroham, so tung sanga manolo soli jala tarima so midahami saluhna. Asi maroham, unang sudati, asin roham pasum dingulu nami, holanalani pangalahon nami, togu jala parbadiai hami. Asa tungture pangalaho dohot papainan nami hobar tulomo ni roham mau liate madiho Tuhan pasu-pasu jala urupi mahami saruhutna Tuhan ditatap jala di dahulu akar was ni huriam disadok pardalanan ni nguluna ganuk marsada sayurupi ma ditonga ni bagas ulaun nang akasakap nasinakapan ni rohana Anggiat asi ni roham na toktong mian di sadok ngulu ni huriam. Togu hami asa marpangalaho marpabehenan hobar tulomo ni rohami.
Tuhan lau songonima di Kor Gabungan Amani Huriam HKBP Serpong. Di nalahomat dohoti Festival Kor Sedistrik 20 Sada Banten. Di hari Sabtu nanengro. Anggiat sai patawom akamanami. Nagabe utusan nasian resort Serpongon. Lahu patu begehon ede puji-pujian di goarmu. Asamar saringar hasangapon mi. Tarlumopi pakyomu sude talenta hatauon doh rohana sida mamuji pasang apoko. Tuhan mau liate madiho sesama dosa pangalasion nami. Salam tahu lam tamahami gabi habauran ni paso-pasum. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hata taparadima peliata tu pembangunan di Huriata Laos hukma marede hita sian bukit de nomor 220 ya sada dohot udukna.
Tatangiyakon ma peliata tuado pande debata maratangi yang mahita. Ale debata manami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut silehol-lehon nadingkan. Dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gibi uap na khusus di jolong. Pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati pulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin dari banua gijang sai pinor badia magwarmu sai Roma harajon sesaut malaw meneroham di banua tongon sungon na di banua gijang lehon matuhami sadaron hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ayo mulak mahamu di bagasan dame jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midahu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tutod di munabe. Amin.